que yo vimos ayer en seguro. 19 horas. No sé cuánta voz tiene. Mum was called pound top. Why didn't you tell me that? I told you to get charged. Yeah, but I didn't know it was different. Right. How do you do that? Mum was yeah, because Mum was called pound something. Aquí queremos mostrar que esto es zona de princesa. Más bonito es esto. Welcome the southern service to Littlehampton. The next station is East Croydon. Está chulo, ¿eh? 49. Solo nuevo de Frozen. Yeah. It was 2045 definitely, because you said 2050. And then I looked, it was like 49 or 45. A las 7:15. It's not going to tell me the price of the train until we go. Yeah, I won't tell you the price until we get I'm not even due today. A las 7:15. Sí, pero es el domingo, 29 de marzo, cuando abría Frozen. Pues echa la entrada, espérate que tienes que comer comida. Que se nos quedó los perritos calientes que hay dentro ahí que no. Saludando a las personas que entraban el 29 de marzo, el día del estreno de Frozen. That's the whole reason why I Esto para entrar de allí al Frozen. Le quitamos esa foto la Frozen. Esto para cosita, que las haces We went there the other day, o vídeo, ¿ves? ¿La ves? Con ella. Yeah, what's that? I'll send it to you. Put mine out. Y un momentito que te quita la cola virtual. Lo que hace es que te presentas a requiere con ella y con más personajes. Maybe send it to mine out. It don't really matter, I know. I meant to say Monte anyway, and I said that was Aquí bad. creo que sale Jesús diciendo las palotadas. La hija se ríe aquí. Como si me vine a Australia. Pero pueden dar por allí los que van mucho a París. Digo, pues allí van a de Dani. Cut you off in and half. De esto una actuación. ¿Lo ves o no? Sí. And God, it really back their money or nothing, will tell you to come again. No, she said that my hip did something but then she didn't. So if I do it again. Esto todo esto es nuevo. Eso en fin. Eso es de Jerez de la Frontera. No, but this one is expected. ¿Lo escuchas o no? Acércatelo. Toma, cógelo la mano. No, son hermanas. Yo me creo que era la cómplice de la sirvienta y la de Carmen, como son hermanas. No lo sé exactamente. Creo que hay que ver las películas. Well, they've done actually. First one was today. The other two. Ah, esto es la América Chazay. La Chazo es una de las que van con ellos, ¿no? Alguna vez, colaboradora. Si vamos nosotros también con ellos. Entonces le dijo a ella, cómprame un pico. Y va ella con la pasta, una caja de lo que va de la vez. Dice, va y me compra un pico.
día fresco allí. Sí, el 29 de marzo. I like joggers. Yeah, imagine that was actually great joggers. They're like bad leggings. Ahora. No, that's nice. I tried to understand. We are now approaching East Croydon. Please mind the gap between the train and the platform. It's not kind of, I miss you,